Hai kawan, pernah nggak sih kamu merasa batuk nggak sembuh-sembuh? Eits, jangan anggap sepele dulu, batuk itu ada banyak jenisnya, dan salah satunya bisa jadi tanda penyakit serius, seperti TBC. Pertama, yuk kita bahas batuk biasa. Batuk ini biasanya muncul saat kamu flu atau pilek. Penyebabnya bisa karena infeksi virus, alergi, atau polusi. Biasanya, batuk biasa sembuh dalam waktu kurang dari 2 minggu dan jarang disertai gejala berat. Tapi kalau batuknya nggak sembuh dalam waktu lebih dari 3 minggu, apalagi kalau disertai gejala seperti batuk berdahak bercampur darah, demam ringan yang nggak kunjung hilang, berat badan turun drastis tanpa sebab, berkeringat di malam hari, itu bisa jadi tanda TBC, kawan. TBC atau tuberkulosis adalah infeksi serius pada paru-paru yang disebabkan oleh bakteri. Penyakit ini bisa menular lewat udara, terutama kalau kamu sering kontak dekat dengan orang yang terinfeksi. Jadi, apa yang harus dilakukan kalau kamu curiga batukmu itu bukan batuk biasa? Jangan ragu untuk periksa ke dokter. Dengan pemeriksaan seperti ronggen paru-paru atau tes dahak, kamu bisa tahu pasti penyebabnya. Ingat kawan, TBC itu bisa disembuhkan asal kamu minum obat secara teratur. Kamu juga bisa kombinasikan pengobatan TBC dengan Verdila Bharata. Itu merupakan obat herbal yang sangat membantu penyembuhan penyakit batuk akibat TBC. Hubungi admin untuk dapat produk yang original.